Diretór Jerál Asuntu Protokolu MNEK, Juvencio de Jesus Martins hateten, tuir planu iha fulan Outubru ne'e, governu sei koordena ho kompañia Air Timor, hodi tula estudante besik 100 ne'ebé hala'o estudu iha rai-liur, fila mai Timor-Leste, tanba númeru COVID-19 iha estranjeiru kontinua aumenta ba beibeik. Diretór Jerál ba Asuntu Protokolu Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Juvencio de Jesus Martins informa, MNEK sei halo koordenasaun mós ho parte ministériu relevante sira, atu lori estudante timoroan sira ne'ebé halo estudu iha rai-liur mai Timor-Leste, hodi bele prevene sira husi pandemia COVID-19. Entre dia 28, dia 28 agora, sim, e depois dia 1 to'o dia 5 e dia 1 to'o dia 7. Ne'e sei mai tan? Ne'e, ita, timoroan sira sei, sim, mai tan. Sei mai husi Malázia, mai husi Malázia, mai husi Nova Zelándia. Ya, makanya. Ne'e ho voo ida ne'ebé mak Bele mós ho Timor Air, Timor Air, mas ami ko'alia ho Timor Air para atu bele transporta sira husi Xina, 26 pessoas, atu liu husi Malázia mak mai. Sim. E depois husi Nova Zelándia, mós atu mós Nova Zelándia, ba tiha hamutuk iha 36 pessoas, né? Sim. Ba hamutuk hotu iha Malázia mak mai ho Timor Air. Diretór Jerál MNEK ne'e informa, iha tinan ne'e governu sei buka dalan hodi tula mós estudante timoroan hamutuk 72 ne'ebé tuir formasaun iha Israel. Israel iha 72 pessoas. Sira timoroan sira ba halo formasaun iha ne'ebá. La to'o mai ho aviaun ne'e tanba iha asuntus administrativus balu, maka seidauk bele halo. Entaun hela ne'e para segundu planu. Ami buka fali took halo nusá para bele mai fali ho aviaun seluk. Ita iha Filipinas, ita iha Nova Zelándia, maka atu mai hotu, ya, atu mai hotu. Menus de 100. Antes ne'e, estudante 72 ne'ebé ba tuir formasaun moderniza agrikultura ka agrikultura avansadu iha Israel. Foin lalais ne'e liuhusi vídeo ne'ebé GMN asesu, estudante hirak ne'e ezije governu Timor-Leste atu buka solusaun hodi deporta sira, tanba kontratu ba formasaun termina ona, inklui iha risku ba transmisaun COVID-19. Maske nune'e, entre estudante timoroan 72 ne'e, ida pozitivu ona COVID-19, no daudaun ne'e iha hela fatin izolamentu. Enkuantu iha segunda semana ne'e, governu fasilita aviaun tula profesór sira husi Portugal, hamutuk 117, ho mós estudante timoroan hamutuk 74, to'o ona iha Timor-Leste, ho aviaun Aero Atlantic. Abraão Amaral, Dilma Suzeti, GMN.